السلام عليكم الناس الكل، ان شاء الله تكونوا بخير. ان شاء الله يكون الحجر اللي انتم فيه يعني فرصة للراحة، مش باش يأثر على معنوياتكم ويحبطكم، خاطر ان شاء الله اللي جاي خير. ان شاء الله توا تتعدى الامور، تعديوا الباك متاعكم وتنجحوا وتفرحوا عائلاتكم وتفرحوا وتفرحونا احنا معاكم، واحنا باش نحاولوا نعاونوكم باللي نقدروا عليه. وما عندناش مزية عليكم دايور، خاطر انتوما تلامذتنا وصحابنا، وان شاء الله تكونوا حاجة باهية في المستقبل. دونك هذا الفيديو الاولاني متاع سلسلة متاع فيديوهات ان شاء الله باش تكون نبداوها مع بعضنا. الفيديوهات هذه باش نحطوا معاها دي دوكيومون، باش نبعثوا معاها دي دوكيومون ان شاء الله نخدموا بيهم. دوكيومون هذوما فيهم بارتي كولتوريل، بارتي جراماتيكال، بارتي كومونيكاتيف، باش نخدموا مع بعضنا ان شاء الله. وان شاء الله ربي يوفقنا ونكملوا البروجرام تاعنا، وان شاء الله باذن الله ما فما كان حاجه الباهيه في الاخر وما تفاجعوش، خاطر الحالة هذه حالة عالمية، وبإذن الله بشوي بشوي تتعدى. واحنا مانيش خاسرين شيء، خاطر ديجا احنا مازلنا في فاكونس. ان شاء الله ما تطويلش الحكاية، وان شاء الله تنرجعوا. بريف دونك باش نبداو ان شاء الله باللوسون 8. لوسون 8 donde fuiste la semana pasada. Donc donde fuiste la semana pasada. بعثت لكم دوكيومون الناس الكل، دونك على تو لي جروب نتاع اللي عملناهم نتاع الماسنجر. الدوكيومون هذايا اللي فيه donde fuiste la semana pasada. donde fuiste la semana pasada. المفروض انه باش تنجم تفهم الاكسبليكاسيون نتاع اللي موجوده في الفيديو، يكون عندك الدوكيومون بحذاك باش اون باراليل، ورقه وقلم ولا ستيلو، باش اون باراليل تفسر الفوكابولير وتفسر لي ستركتور اللي كان عندنا والى اخره. مع الدوكيومون هذايا عندنا ان اوتر دوكيومون هذايا اللي هو l'explicación تاع البريمير ديالوجو باغينا 99 ليكتيون 8 كيما تراو. توا باش ان شاء الله باش نفسره لكم. توا باش نحكي شويه اسبانيول، شويه فرنسي، شويه عربي، باش الناس الكل تفهم. نعرف اللي فما ناس معانا وفما ناس مستوياتها مختلفة على ناس أخرى، دونك باش ما نظلموش الناس هذه نحاولوا نفسروا لهم. بالطبيعة معناها ماناش في الكلاس، مي باش نحاولوا لو ماكسيموم أن نفسروا. دونك سيل فو بلي اللي حب يفهم الفيديو سورتو معناها البريمير ديالوج هذايا، دونك يتبع بالورقة ويتبع شنو باش نقرا انا، وبشوي واذا كان عنده تساؤلات ينجم بعد يبعث لي على الماسنجر ولا يبعث لي نفسرهم له ونعاود نفسرهم، ما فما حتى اشكال. دونك نحطوا الكتاب نتاعنا تاع القرايه، باج 99 باغينا 99 ديالوج اونو، ونحاولوا نفهموه مع بعضنا. دونك باش نبدا نقرا اللي موجود لهنا في الدوكيومون ونتابعوا مع بعض. دونك el diálogo uno es un diálogo entre un viajero يعني un voyageur que perdió su equipaje al llegar al aeropuerto del Prat en Barcelona. Donc al llegar al aeropuerto del Prat en Barcelona. En el vuelo de la compañía aérea Tunisair. Donc este viajero se llama Miguel y vino en el vuelo de la compañía aérea Tunisair TU 607 y perdió su equipaje. Perdió sus maletas, etc. Al llegar al aeropuerto del Prat, ¿ah? Donc, en Barcelona. Y la azafata, la persona que acoge a las personas perdidas o bien las personas que quieren preguntar algo, etc.,
le va a dar un impreso de reclamaciones para que Miguel lo rellene. Bien, aquí vamos a explicar y trabajar juntos para aclarar y buscar la dificultad y algunas estructuras gramaticales, unos sinónimos o antónimos, depende del objetivo. Depende del objetivo. Pues nuestro trabajo se va a dividir en tres partes, como de costumbre en el aula o bien en la clase. La primera parte es la parte comunicación, la segunda parte es la parte gramática y la tercera parte es la parte léxico, como solemos dividir la pizarra en el aula. Bien. Ayer por la tarde llegué en el vuelo de Tunisair. Llegué. Ayer. Es decir, el día pasado. El día pasado. El ber. Ayer llegué en el vuelo de Tunisair. Aquí tenemos algo nuevo. El verbo llegar conjugado en un tiempo verbal nuevo. El uso de un nuevo tiempo verbal, ahora en la columna del centro, gramática, el uso de un nuevo tiempo verbal del pasado que según parece indica una acción pasada y ya acabada. Este nuevo tiempo verbal, temps جديد هذا, qu'est-ce qu'il explique ou bien qu'est-ce qu'il suggère, etc. Il indique une action passée et déjà achevée. يعني حاجة تعديت وفات. فاهمين؟ حاجة تعديت وفات في un laps de temps هو زاد وفات. شنو معناه؟ يعني cuando yo hablo, por ejemplo, ayer tomé un café con leche. Ayer tomé un café con leche. يعني la acción de tomar un café con leche ya se ha acabada, ¿no? Y también ayer se acabó. يعني هنفسر لكم بسيط. يعني أنا كي نقول البارح الانترفال دو طون هذايا وفات. وكي نقول خذيت قهوة البارح بالحليب، لو فات نتاع خذيت قهوة بالحليب لاكسيون هذيك ديجا وفات. إذا كان لاكسيون فات والانترفال زاد اللي صارت فيه وفات، هذايا il fait partie du passé simple، يعني البريتيريتو انديفينيدو اللي باش نشوفوهم بعد. واضح؟ بيان. هنا باش نمشي لا بارتي ليكسيكو. باش نشوف aquí tenemos a un sinónimo, es decir, que significa lo mismo, tiene el mismo sentido, del verbo llegar. El sinónimo del verbo llegar es el verbo venir. Venir. El antónimo de llegar y venir puede ser partir o bien salir. Repito, donc, el verbo llegar es el sinónimo del verbo venir. Y estos dos verbos tienen, o bien pueden tener como antónimos el verbo partir y también el verbo salir. Bien, en una réplica del diálogo tenemos ha rellenado el impreso de reclamaciones. La azafata pregunta a Miguel si ha rellenado el impreso de reclamaciones. Ha usado un tiempo verbal que ya hemos visto en la lección anterior, que es la lección 7. Este tiempo verbal es el pretérito perfecto, le passé composé. Donc, el pretérito perfecto, que es un tiempo ya visto en la lección 7 y que es un poco diferente del tiempo verbal visto previamente en la primera réplica del diálogo, tanto en la forma como en el objetivo. Si estamos hablando del pretérito perfecto, es decir, estamos hablando de un tiempo compuesto,
¿Qué quiere decir un tiempo compuesto? يعني un temps composé. Un tiempo que se forma a partir de un auxiliar más un participio pasado. Auxiliar plus participe passé. وهذايا الماجوريتي نتاعكم ولا الكل تعرفوه اللي الباسي كومبوزي في الفرنسي يتكون من auxiliaire و participe passé. نفس الشأن بالنسبة للإسبانيول avec quelques différences près اللي تعرفوهم بريسك الكل. بيان هنا باش نعطيو جوست يعني ان بتي رابيل بالنسبة للباسي كومبوزي. كيما قلنا النوفو طون هذا اللي نشوفوه من بعد اللي هو الباسي سامبل. الباسي كومبوزي en quoi consiste؟ الباسي كومبوزي والا شنو هو بالضبط المعنى نتاعو بارابور لي زاكسيون. ديما نمشيو باللي زاكسيون فما دوتر فيرب تاع حاجات اخرى الى اخره. الباسي كومبوزي هو c'est une action achevée qui se déroule dans un intervalle de temps encore présent. C'est-à-dire, es una acción acabada en un tiempo, o bien lapso de tiempo, o bien periodo de tiempo que sigue siendo presente. Por ejemplo, قولوا hoy he tomado un café con leche. Hoy, aujourd'hui, j'ai pris un café au lait. La acción de tomar un café con leche está ya acabada. Elle est terminée. Ça y est, مش نقعد نعمل مسلسل أنا نشرب قهوة بالحليب نهار كامل. Déjà au fait. Mais aujourd'hui n'est pas encore terminé. Donc الطون هذا اللي لازم نستعملوه لهنا هو لو باسي كومبوزي. نعاود لو باسي كومبوزي il pretérito perfecto indica una acción acabada en un periodo de tiempo o bien lapso de tiempo que sigue siendo presente. Por ejemplo, ناخذ otro ejemplo. نقولوا esta semana he visto a mi padre. Esta semana he visto a mi padre. Donc, l'action de voir mon père ou fait. Par contre, esta semana هي الأسبوع هذا مازال موجود ومتواصل. هذا c'est le passé composé. واضح. Passamos donc. عندنا في البارتي هذيا الفيربو extraviar. extraviar هذا كيما نشوفوا جايه من كلمه فيا والفيا هي الطريق. دونك extraviar يعني خرجت على الطريق العادي نتاعها يعني الباجاج نتاعو ضاع. سينونيمو extraviarse نجمو نزيدو هنا برونومينال perderse ويظهر لي هذا un poco parecido al francés se perdre ou bien perdre quelque chose. Bien. El impreso de reclamaciones, como está mencionado en la primera columna comunicación, o bien se llama también la hoja de reclamaciones, sirven para contactar a una persona en caso de pérdida de equipaje o de cualquier problema. أكل فما ورقة صغيرة اللي سافر منكم بتاتر يعرفها وفما يعني un autre formulaire يتعمر en cas de perte de bagages باش او كاو لقاوه يعملوا لك ان تليفون ولا يبعثوا لك ميل ولا ان تي ميساج يعلموك اللي هما لقاوه. والفيرب هنا يعلموا او عندنا في لابارتي ليكسيكو الكولومنا اللي هي avisar informar anunciar avisar informar y anunciar اللي هي يعلم. D'accord? Bien. Tenemos también en la parte gramática usar una o más formas del verbo tener en la conversación entre la azafata y Miguel. Y esto se percibe claro en la primera. Tiene, donc el uso del presente de indicativo del verbo tener y también el uso
del modo imperativo del verbo tener con la segunda persona usted, que es imperativo formal. Es una observación que puede ser útil para que recordemos lo visto antes, es decir, el presente del indicativo y el modo también imperativo. Bien, como hemos mencionado, tenemos en este diálogo a dos marcadores. El primer marcador es ayer, ayer que es un marcador de este nuevo tiempo verbal que vamos a ver luego en la segunda parte de la lección, que es el pretérito indefinido, o el passé simple. Y tenemos también hoy, que es el adverbio, que vamos, o bien que hemos visto con el pretérito perfecto اللي هو le passé composé. واللي عندهم بعد إشكال مع الباسي composé ولا الباسي simple نجم يبعث لي على البريفي ونزيد نفسر له ونعطيه دي زيكزرسيس يخدمهم ونصلحهم فماش إشكال. Bien. في الديالوج هذا también tenemos el uso del adverbio probablemente. Probablemente. ¿Ah? Probablemente. Que es un poco parecido al francés probablement. ¿Ah? Y tenemos también a un sinónimo de probablemente, que es posiblemente. ¿Ah? Una acción probable puede ser una acción posible. Es claro, es normal. Bien. El adverbio probablemente se usa aquí para indicar el futuro también. Porque cuando se usa el adverbio probablemente con el futuro del indicativo, es afirmar que la acción, ojalá, inshallah, se llevará a cabo. Por ejemplo, cuando digo, probablemente pasaré el examen dentro de unos meses. Es decir, que la probabilidad de pasar el examen es cierta, es más o menos segura. ¿Ah? Más o menos segura. No hay mucha duda. ما فماش برشا شك. علاش نقولوا هكا؟ خاطر probablemente زاده الادفيربيو هذا نجموا نستعملوا معاه السوبجونكتيف اللي انتم ما تعرفوش وماهوش موجود في بروجرامكم وما كنتش تقراوه مي هذا المود نتاع الاحتماليه. متفاهمين؟ Pues aquí hemos explicado más o menos en qué consiste este primer diálogo. Y este diálogo se va a terminar o bien a cerrarse con una promesa ¿ah? de la azafata al final. El diálogo entre la azafata y Miguel se cierra con una promesa de arreglar el asunto, معناها plus ou moins تطمينات باش يحلوا الموضوع, avisando a Miguel cuando se resuelve el problema. وقت اللي باش يتحل المشكل كما شفنا الفيربو avisar يعني باش يعلموه. Donc, هنا el primer diálogo es un diálogo en el que hay, para resumir, hay muchos tiempos verbales, hay un modo verbal también, que es el imperativo, y hay una parte vocabulario o una parte léxico en la que hay muchos sinónimos y antónimos. Vamos a repetir un poquito los sinónimos. Llegar es el sinónimo de venir. Estas dos palabras tienen como antónimos partir o bien salir. Hay muchos antónimos y sinónimos. Depende del contexto, depende de muchos factores. Extraviarse, perderse, olvidar. ¿Ah? Olvidar, que es el antónimo de recordar. ¿Ah? Cuidado. El antónimo عندكم غادي مكتوبة égal يساوي دونك نصلحوها نعمل différent اللي هي العكس. Donc olvidar es el antónimo de recordar.
efectivamente, realmente, avisar, informar, anunciar, probablemente, possiblemente. Donc, Inch'Allah, بالنسبة l'explication تاع le premier dialogue هذايا نكونوا وفقنا باش فهمتوه وإن شاء الله غدويكا demain on a une autre vidéo اللي باش نفسروا فيها السيكوندو ديالوجو نبعث لكم إن شاء الله الدوكيمون قبل ومن بعد تباعا a continuación vamos a ver el nuevo tiempo verbal que es el pretérito indefinido explicándolo y observando o bien mencionando los marcadores, las formas regulares, las formas irregulares y haciendo al final de la explicación unos ejercicios prácticos que van a ayudarnos en nuestra tarea. Donc, Inch'Allah, نكونوا وفقنا باش نفهموكم la première partie. Inch'Allah, مازال عندنا leçon 9, leçon 10 ou 11 ou 12. ميم اللي عنده كيلكو بروبليم معناها في حاجات معينة مش فاهمها قبل ينجم يبعث لنا الميساج ونفسروها في الفيديو هكاك تكون المنفعة عامة ويعطيكم الصحة وإن شاء الله تكونوا بخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.